Ayan, pre. Okay, nagsimula mo na. Mas kita naman eh. Sige na, okay lang yan. Doon ka pahawakan mo sa kanya. Naiiwa mo. Kita ba? Kita ba? Ako magtitingin na. Ayan. Tangina to, hatabilig eh. Game na ba eh? Dapat mamaya pa eh. Doon mo ibaba mo dun. Or dun o dun. Yan. Gaganto ko na lang ah, nakahiga. Nong. Ayun na ako. Ay. Ay! Hindi, okay na to. Ha? Okay lang. Thank you. Hello. Stop ko na. Oh, tangina. Hey.